إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Sidang Jumaat yang dihormati, yang dikasihi oleh Allah sekalian. Alhamdulillah, yang pertama kali, marilah kita sama-sama ucap syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala yang masih lagi Allah Subhanahu wa Taala beri taufik dan hidayah kepada kita. Allah Taala beri kesempatan yang baik kepada kita, boleh sama-sama kita berhimpun di satu tempat yang berkat, yang mulia, iaitu rumah Allah Subhanahu wa Taala. อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับ พี่น้องที่รักที่มีเกียรติยิ่งแห่ง อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชุกรุต่อ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นยังให้โอกาส อัลลอฮ์ ตะอาลายังประวิงเวลาให้กับเรานั้นนะครับ เราได้ใกล้ชิด อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีก 1 สัปดาห์ วันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 8 นะครับ รอบิอุลอาววัล 1443 ฮิจรียะห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ หลายๆ ท่านนะครับ ทราบกันดีว่าในเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนที่ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ได้ถือกำเนิดนะครับ ในเดือนรอบิอุลอาววัล ซึ่งนะครับ ผมก็จะขอเน้นย้ำนะครับว่า ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา ฉะนั้นนะครับ เราไม่ต้องรอโอกาสจนถึงเดือนที่นบีกำเนิดนะครับ ในการที่เรานั้นจะทำดี หรือเรานั้นจะแสดงถึงความรักต่อท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งการแสดงความรักต่อท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ กระทำได้หลายประการ อย่างเช่นการศอลาวาต หรือแม้กระทั่งนะครับ เราปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็ถือว่าเป็นการแสดงถึงความรักแด่ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่รักที่มีเกียรติของ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกท่านครับ คุตบะห์ในวันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอนะครับ ในเรื่องของสองเงื่อนไข สามผลตอบแทนนะครับ หัวข้อนี้นะครับ พี่น้องบางท่านก็อาจจะเคยได้ฟัง อาจจะเคยได้ยินมาบ้าง Nah, dua syarat, tiga balasan yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dua syarat dan tiga balasan. Yang saya baca tadi, ayat yang saya baca tadi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, qalu rabbunallah, tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Al-ayah. พี่น้องที่รักที่มีเกียรตินะครับ ผมขออนุญาตใช้ภาษาไทยปะปนภาษามลายูนะครับ Apakah dua syarat อะไรคือสองเงื่อนไขครับ เงื่อนไขแรกนะครับ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่า qalu rabbunallah นะครับ ผู้ที่กล่าวนะฮะ ถ้าตามความหมาย แท้จริง บรรดาผู้ที่กล่าวว่า อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นคือพระเจ้าของเรา qalu rabbunallah การกล่าวตรงนี้นะครับ มีมุฟัสซิรีน มีผู้ที่อธิบาย มีผู้ที่มาขยายความเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุลามะนะครับ หรือมุฟัสซิรีนต่างๆ การกล่าว qalu rabbunallah ตรงนี้หมายความว่า การที่เรานั้นยำเกรงเชื่อมั่นว่า อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นคือพระเจ้าของเรา Tuhe bagi kito. Qalu rabbunallah. Dan ado banyok-banyok, nah, yang ulama-ulama tu sudah bicara tu baik, nah, ขยายความออกมา วิเคราะห์ออกมา นะครับ และสองสามประการที่ผมจะนำเสนอก็คือว่า qalu rabbunallah ตรงนี้เป็นการที่เรานั้นเชื่อมั่น ที่เรานั้นอีมาน beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang keluar daripada hati dan melalui perbuatan kita. นี่คืออีมาน Buke kato kito asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sudoh. Ime doh. ดอกสมบูรณ์ lagi ยังไม่สมบูรณ์นะครับ พี่น้องที่รักที่มีเกียรติ qalu rabbunallah ตรงนี้นะครับ บางอุลามะบอกว่า บางอุลามะบอกว่า قالوا ربنا الله ก็คือการกล่าว لا إله إلا الله ที่ออกมาจากใจ แล้วก็ผ่านการกระทำอย่างแท้จริง Kito semaye dengan kerana Allah, puaso dengan kerana Allah. Semuo amale-amale kito ni kerana Allah Subhanahu wa Taala. Ni قالوا ربنا الله. Buke kato la ilaha illallah sudoh. Semaye tak tahu kok mano, poso pun tingga, nah, beno sunat tak nok kecek. Wal iyazubillah. Yang pertamo, ya, sayo nok gi dengan secaro rekah kerano maso kito nok ado sikap. Yang keduo iaitu นะครับ ประการที่สองก็คือ ในคำว่า قالوا ربنا الله ตรงนี้คือผู้เชื่อมั่นว่าพระองค์คืออัลลอฮ์ พระเจ้าคืออัลลอฮ์ Yakin. Nah, yakin berime ni payoh, yo tak napok. Takut, ittaqullah tadi tu. Takut pado Allah Taala, takwa doh, aku takwa doh. Tapi semaye tek dok tek. Poso pun celuh cele. Nah, ore tak napok gok make air. Nah, hari ni kito gi kok, nah, duk wak gapo demo tak napok ah, tak dok poso. Nah, tak dok, nah, berdepe ore semaye sunat rawatib cukup. Tapi belake ore, nah, wajib pun jare-jare semaye. Ha, ni buke. Buke yang kito nok kato قالوا ربنا الله, buke lagi. Dan Allah Taala gapo? Dale ayat tadi قالوا ربنا الله, dan ulama-ulama kato, iaitu ore yang เชื่อมั่น นะครับ ผู้ที่เชื่อมั่นว่า อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นคือพระเจ้า และเส้นทางที่ถูกต้องก็คือ al-Islam, ajare Islam tu yang benar bagi kito. และ agamo itu dan agamo Islam itu mari daripado Allah Subhanahu wa Taala. Dan contoh-contoh tauladan atau แบบฉบับ iaitu dan daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah قالوا ربنا الله. Yang ado lagi hari ni dah sebagai قالوا ربنا الله ni, dah kito teracik tengok kato amale yang kito buat kepado Allah Subhanahu Wa Taala yang kito mengaku sehari tak tahu berapo kali nah dale semaye, iaitu إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. คำว่า لله رب العالمين lek belake kito tu 100% dok gi? 100% แล้วหรือยัง Hok kito dok mengaku nah tiap-tiap hari. إن صلاتي, semayeku, ونسكي ومحياي, matiku, hidupku kerano Allah Subhanahu Wa Taala. 100% dok gi? Ha, ini ตั้งคำถาม kerano kito nok gi kepado قالوا ربنا الله sakni. Ha, kito mengaku bahawo Allah Subhanahu Wa Taala Tuhe bagi kito. Ore yang wak kito, hidup kito, mati kito. Dan nok bangkit kito daripado alam akhirat esok nanti. Inilah قالوا ربنا الله. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah sekalian. Ulama setengoh kato, ทุกวินาทีของชีวิตเพื่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา tadi tu لله رب العالمين. Dan لله رب العالمين tu ado sikit lah. Nah, لله, apo, لله من الشيطان الرجيم. Dio sikit je. Kalu tak لله, settle lalu doh. Nah, depe ore Allah, semaye wak khusyuk, nah, semaye, nah, baco molek. Kalu ore tak dok maye zuhur, misalnyo maye sejik ni, tak dok ore. Nah, semaye sebuah ore patut padi, popah, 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 assalamualaikum warahmatullah. Ha, ni buke lagi قالوا ربنا الله. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, kito pehe doh kato قالوا ربنا الله, apo kok maknonyo? Iaitulah قالوا ربنا الله tadi. Nah, ore yang duk dale ajare Allah Subhanahu Wa Taala, yang mano Allah Subhanahu Wa Taala suruh, dio buat, yang mano Allah Taala lare, dio tingga dan ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kito tak soh duk baloh lah sunnah Nabi kok tu, kok ni, kok tu, kok ni. Yang mano Nabi buat, kito buat. Yang mano Nabi tingga, kito tingga. Hok tu lah sunnah. Tak soh duk baloh. Nah, dan banyak-banyak lagi lah yang kito pehe tu, kito tak tahu, apo, tak soh setuh lah situ. Nah, dan kito mai tengok lagi. قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Syarat yang keduo, เงื่อนไขที่สอง. Tadi kito mengaku doh bahawo Allah Subhanahu Wa Taala Tuhe kito. Kito buat ikut gapo dio suruh, tingga beno hok dio lare. Dan ngikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keduo, syarat yang keduo iaitu ثم استقاموا. Makno dio sini iaitu gapo? ثم استقاموا, ยึดมั่น ยืนหยัดในการกระทำความดี hok sakni. Semaye pun baik, poso pun baik, poso sunat pun baik, kuah zakat pun baik, wak baik ngan ore pun baik, wi sale pun baik. ثم استقاموا, ยืนหยัด. Atawo kito duk pehe tu istiqamah. Wak dengan secaro sokmo-sokmo, kito wak sokmo. Nah, hari ni ore maye subuh rama, lepah subuh kito duk sapa hari ceroh. Nah, semaye sunat duha duo rakaat. Pi ore tak dok, kito maye sore, sudoh kelik. Nah, doa-doa zikir pun dok doh. Ha, ni buke lagi lah. Buke ثم استقاموا. Nah, walaupun tsummastaqamu tu wi kito wak amale, walaupun sikik pun. Kito biaso duk sedekoh sehari-hari 5 kok, 5 kok, 5 kok, 5 kok. Tapi kito wak seperti apo, tiap-tiap hari, ทำทุกวัน เราทำทุกวัน 5 บาท sedekoh 5 บาท 5 บาท Wi sale sokmo, ถึงแม้มันเป็นผล เขาเรียกว่าการกระทำที่เล็กน้อย แต่มันเชื่อมโยงกับ tsummastaqamu เมื่อกี้ คือการกระทำที่ต่อเนื่อง ก็คือการยืนหยัด การยึดมั่นในการกระทำความดีอย่างสม่ำเสมอ อันนี้ tsummastaqamu. Apokah yang kito buleh tadi? Qalu rabbunallah, tsummastaqamu. Kito mengaku doh bahwo Allah Subhanahu Wa Taala Tuhe kito, Nabi kito, dan kito buat amale. Nah, secaro istiqamah dengan สม่ำเสมอ, apokah Allah Taala nok beri kepado kito, kito tengok. Yang ayat yang seterusnyo, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu. Nah, alla takhafu. Allah Taala royak kato, sebelum kito mati doh, setengoh gapo ulamo kato tekoh kito dekak nok mati atawa lepah kito mati doh. Allah Taala royak, tatanazzalu alaihimul malaikah. ผลตอบแทนประการที่ 1, Allah Taala ni hata malaikat, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu. Malaikat mari kepado kito sebelum kito nok mati atawa belum ajal nok tubik kepado gapo bade kito ni. Malaikat mari royak kato, jange takuk. Nah, jange takuk. มาลาอิกะฮ์จะลงมาหาพวกเจ้า โดยกล่าวว่า ท่านอย่ากลัวเลย Toksoh takuk. Toksoh takuk, ไม่ต้องกลัวว่าเส้นทางที่เราจะเดินไปหลังจากที่เราสิ้นชีวิตแล้ว เจ้าไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัว Gi denge selamak. Ko kito duk atah dunio ni kito wak amale. Nah, secaro lillahi ta'ala mengikuk sunnah Nabi, belum kito mati, gi denge selamak. Gi toksoh กังวล gapo, ไม่ต้องหวาดกลัว toksoh takuk. Nah, malaikat nok mari cari kito. Oh, besa. Misalnyo kalu kito gi mano satu tepak, tepak kapung yang ore gapo, tepak kapung ore yang hebak-hebak ni, kito takuk nok masuk. Tapi kalu kito gi masuk denge tok mene, masuk denge nayok oboto, raso lah no kito? Raso ปลอดภัย lah kito. Ni malaikat mari cari kito. Alla takhafu. Toksoh takuk. Mati, nah, gi denge selamak. Wala tahzanu. Nah, seterusnyo, alla takhafu wala tahzanu. ไม่ต้องอะไรครับ ไม่ต้องเศร้าสลดเสียใจ Bahaso Melayu apo ni, rusing, rusing. ไม่ต้องกังวลในสิ่งที่ เขาเรียกอะไรนะ ที่อยู่ข้างหลังเราอะ Kecek mudoh-mudoh. Harto bendo kito, bining kito, anok kito, umoh tanggo kito, semuo kijo-kijo kito, malaikat royak kato, toksoh เศร้าสลดเสียใจ. Nah, misalnyo kito nok gi mano satu tepak denge lamo-lamo. Nah, kito ado bendo yang kito kasih duk dumoh. Kito nok gi kijo ต่างประเทศ, nok gi kijo lua negeri ni 1 bule ni, bining kito nok duk lagu mano? Anok kito nok duk lagu mano? Tapi ni kito mati, malaikat kato, wala tahzanu, toksoh bime. Toksoh rusing, gilah mati. Gi denge selamak. Jale yang kito nok gi alam barzakh, alam kubur, dan belum kito nok bangkik jupo denge Allah Subhanahu Wa Taala, gi denge selamak. Wala tahzanu. Ani yang keduo nah, ผลตอบแทนที่ Allah Subhanahu Wa Taala จะให้ และประการสุดท้ายที่ Allah Subhanahu Wa Taala จะบอกนะครับ ที่จะให้กับเราก็คือ wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Allah Taala janji syurgo bagi kito ore mukmin semuo yang Allah Taala duk janji kepado kito. Kito semaye, kito wak amale, kito zikir, kito poso, semuo amale kito tok kiro wajib atawa sunat. Allah Taala janji kato kalu kito buat, Allah Taala akan ganti kepado kito syurgo. Allahu Akbar. Nah, insya-Allah lah wi kito doa kito, Allahumma ja'alna minhum. Nah, wi kito duk dale gulunge-gulunge yang qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Yang Allah Taala nok bagi kepado kito, nah, tigo perkaro tadi, apo, tigo perkaro tadi, iaitu malaikat nok mari แจ้งข่าวดี kepado kito, nok mari royak kito sebelum kito mati, alla takhafu. Toksoh takuk. Wala tahzanu, ไม่ต้องหวาดกลัว toksoh rusing. Takpo, mati gi doh takpo. Malaikat Allah Taala nok caro. Nah, harto bendo kito, hok kito wak denge ธุรกิจ kito yang hok halal, anok kito yang soleh, bining kito yang solehah. Takpo. Nah, nok caro. Toksoh rusing, toksoh rusing. Misalnyo, kalu ore jame dulu gak, kalu nok gi Mekoh deh, naik kapa lauk bule-bule. Raso bime jugo umoh tanggo deh. Hok ni lebih pado tu lagi. Nah, sidang Jumaat yang dikasihi sekalian. Itulah sayo, gapo nok wi, gapo wi peringate kepado sayo sendiri dan kepado, gapo, sidang Jumaat yang dihormati sekalian. Itulah yang nok pese. Wi kito ni duk dale duo เงื่อนไข สาม ผลตอบแทน tadi. Duo syarat dan tigo balase yang Allah Taala nok wi kepado kito. Nah, kito qalu rabbunallah, wi kemah hati pado kito. Nah, yang kito lafaz tiap-tiap hari kito ni baco Qure gapo, ihdinas siratal mustaqim. Kito dok doa sokmo kepado Allah Subhanahu Wa Taala, wi kito ni dok dale jale yang betul. Nah, amale kito ni wi Allah Taala, nah, terimo. Nah, ni kito dok doa sokmo. Rabbana atina fid dunya hasanah, gapo ni kito doa. Wi dunio kito hasanah, akhirat kito hasanah. Ni qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, dan wi kito semuo tu wak dengan tiap-tiap hari walaupun sikit. Nah, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan terimo amale-amale kito. Itulah secaro ringkah kepado khutbah pado hari ni yang sayo nok peringatkan kepado sayo dan semuo. Dan ado satu doa, nah, yang ulamo-ulamo dok amal. Nah, buke hadis Nabi, tapi sebagai doa yang Allah Taala ni, nok wi Allah Taala ni, nah, jago kito, iaitu Allahumma anta rabbi farzuqnal istiqamah. Nah, ya Allah, ya Tuhan kami, Rabbuna tu, ya Allah, ya Tuhan kami, sebagai Tuhan yang bagi, apo, Tuhan bagi aku ni, nah, farzuqna istiqamah, farzuqnal istiqamah. Nah, wilah pado rezeki dan gapo, istiqamah wi kito ni, wi tetap duk tani tsumma istaqamu tadi untuk kito dapat tigo perkaro yang tadi. Dan ado ของแถม lagi pado Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam ayat itu Allah Subhanahu Wa Taala royak kato, nah, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, dan ado lagi ของแถม. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Nah, Allah Taala royak tu, gapo ni? จงต้อนรับข่าวดีคือสรวงสวรรค์ที่พวกเจ้าได้ถูกสัญญาไว้ พวกเราเป็นผู้อารักขา Allahu Akbar. Kalu kito qalu rabbunallah dan tsumma istaqamu, Allah Taala royak tu, sesungguhnyo malaikat itu ore duk jago kito. Nah, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Duk jago kito pado kito ado nyawo, kito ado hidup atah dunio dan lepah kito mati. Kito raso lah mano? Tsumma istaqamu tadi. Raso hebat kito ni doh. Misalnyo kito ado bodyguard depe belake, dan kiri kane, kito raso lah mano? Hak ni malaikat duk jago kito, ผู้อารักขา. Dan Allah Taala royak lagi, walakum fiha ma tasytahi anfusukum, walakum fiha ma tadda'un. และสำหรับพวกท่าน ในสวรรค์นั้นจะได้สิ่งที่จิตใจของพวกท่านปรารถนา Kito nok buleh belako, syurgo kito denga belako doh, tahu belako doh, pikir pun mari doh, nok gapo. Nah, ha tu, tak keno pikir banyok doh. Nah, insya-Allah. Lepah tu ado lagi, nah, nuzulam min ghafurir rahim. Inilah sebagai nikmat yang besar. Nah, yang Allah Taala nok wi kepado kito, iaitu nuzulam min ghafurir rahim. Sesungguhnyo Allah Subhanahu Wa Taala tu, nah, เมตตา nah, กรุณา แล้วก็ผู้ทรงอภัย nah, ให้กับเรา ฉะนั้น hari ni kito ore yang berdoso semuo, kito ni ore berdoso. Nah, ado doso sikit banyok tak apo. Tapi kito taubah. Nah, kito kelik kepado ayat tadi, qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Nah, insya-Allah, nah, kito akan jayo di dunio dan di akhirat. Nah, itulah nok wi, apo, peringatan sekali lagi, nah, kepado sayo dan semuo pado Jumaat pado ini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatah, innahu huwas samiul alim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. اللهم إنك عفو تحب الكريم العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.